Cuim fanachtaí na Lá Pádraig chulagunne sa tíð inniu. Gur fíor scrúdú am dulsa na. Cyn bydd hwnnw'n beth o'n cholifri'n. Mae cynta mae dweud wedi straight yn alw cynol, you know. Ja, dat er niet hoe bandjes nou happens in die boerderij. Je gaat het Ramadan alleen, boerderij. We gaan al zetten final touches. No, ik denk dat het niet echt is. Doe koppelage. Ja, hallo hard gemaakt maar. Ja. Last minute to go na ach banna je fudinta amod kur RT his made the hall leis an crumo aige agus fola hort agus ganach agus wat bekur Ryan agus Marty bochtach en nach wat sagalo bidir. Bí an túra héin goni me héin dar agus antro holblian nach agus cool Tanya se kun jak an the boys amach I love hortin so fair play up. Moet je skil tan je wen maar ha go no ik heel aan hier. Je an uitleen goed agus Siadan Corr tan yw'n hwg mwy edio yn i'r as tiar ni gorwyd gwar der. Nid yw cwg gair. Siadal, ti eisiau rhywbeth yn eich? Ti'n o'ch treis stop o pot? Beth sy'n dod i'r ys? Cael air hwnt gobeithio chi. Cael completely reid rys troed o. Des yma ag legyn nhw. Ti'n stach, ha? That's good. Líon an dragún na town. So, sin tar siúla gyn ta dragún treis taca litr mullan agus ta siagol Tá sé go sur bóthir níos go fada leis an hala. As í bachas cangóg sean na ghéisisin. Go bhécha tú taobh hir dugan san tá túfás eber déanta go lán tuismóir in agus na múntóirí sa scoil agus na gasar. Tá mid flat out. Bras flótanna am níl áit thank God for. They job on your roof the video. We parod na Ceathrún ítach a lug. Ceann na cíne sár agus bhí díobh an nusar nach rális an amsir. Bhí na flótanna lug ítach. Bhí sé crochiach, bhí sé funiúil, agus bhí go leor daoine gáirí fan soltas. Bhí sé thar cían dug. Tá ionintach go háirí marcasbach na mine leis an motorbike cíneáil sé héana agus a chara. Tá áhhaá méle an nóra níor sé lecha má nóra ach sin méle leis tá sé ri go má agus san éis go de se. Chuirmid céad á sa brád Lá Pádraig, chuirmid a go panseo. Chuirmid ar bhard ag spala le go bheith spala. Muid go leor rudaí ar nús daoine bhí ar an mór ámod agus go leor rudaí. Soy ta mudan soy brodo exam buich go fphobal tháinig amach an seo inniu. Tá de feiceáil go bhfuil an ráite a bhfuil raíolas cén san déige blianta is fésa fuil a blian. Ach sé ní chóchamoníon a bpobal. Sin an deam thugus amach a thugus cinál freistal a rud na gasú na daoine sin agus daoine sin na sin ríist. Tá mudan buich mar mór feiceáil le gáile ráid mar seo mar is deirtar agus an gcearta go sin an béle smú atá sa gceantar seo. Agus ní bainte go le teirde a bpobal agus sin tá tábhat a faoigh mar I did le an pobl díana san páráit.